Сэрии үөһүгэр барбыттара уолаттар, саха хорсун саллаатын уһаан сүбүт кыайыытын үйэтиппит аттарын санаан кэлиэх эмиэ бүгүн. Бүгүн сандаарар күлүмүрүдүр бүтүн дойдубут үрдүнэн. Ыамыйын тохсус күнэ, Улуу Кыайыы көмүс күнэ. Иҥмэн күөлгэ хаалбыттар, куруук эдэр куттара. Көмүс туруйа буоланнар, бу күөх халлааҥҥа дайаллар. Өрөбүйдээх күннэрбит өрүү өйдүү сылдьарга умнубат кутаалар, умнубат аттарга. Күүппүт күммүт, күндү күммүт, өлбөт, сүппэт кэскиллэнэн, үөрүү-көтүү үктэллэнэн, Кыайыы күнэ бүгүн үүннэ! Түмсүү күнэ, төлкө күнэ, сордоох сэрии суоһа мөлтүүр, сорсун санаа өрөгөйдүүр, Кыайыы күнэ бүгүн үүннэ! Олох күнэ, уруй күнэ, норуоттарга эйэг эрэл, туругурар дьоллоох кэрэ Кыайыы күнэ бүгүн үүннэ! Үтүө күммүт, үрдүк күммүт, үйэ сааска өлбөөдүйбэт, өһөр диэни өрүү билбэт Кыайыы күнэ бүгүн үүннэ! Бүгүн сандаарар күлүмүрдүүр, бүтүн дойдубут үрдүнэн ыам ыйын тохсус күнэ, Улуу Кыайыы көмүс күнэ! Уруй буоллун Кыайыы күнүгэр, айхал буоллун Өрөгөй күнүгэр! Бүгүн ыам ыйын тохсус күнэ, Улуу Кыайыы 76 сыла. Сахабыт сиригэр сардаҥалаах сааскы күнүнэн угуттанан айылҕа диллэн, алардарга тыаларга көтөр сүүрэр күүгэнинэн туолбут кэрэ кэмигэр үрдүк үөрүүлээх сырдык бырааһынньыкпыт тиийэн кэлбитинэн күндү биир дойдулаахтарбытын ийиитик истиҥник эҕэрдэлээтэхпит буолуохтун! 4 сыл устата күнү-түүнү тохтообокко, СССР дьонун сэргэтин алдьархайдаах уоттаах сэрии кэлэн аймаатаҕа, сорго муҥҥа тиксэрдэҕэ. Ол кэмтэн номнуо 76 сыл ааста. Аҕа дойду улуу сэриитигэр кыайбыт, улуу кыайыы өрөгөйүн аалбыт, биир дойдулаахтарбыт албан ааттара үйэлэргэ умнуллубат. Кинилэр ходойдуу охсуһан, сэрии хонуутугар охтубут геройдар. Кинилэр ыарахан сыллары туораабыт, дойдубут киэн туттар хорсун хоодуот улуу буойуннара. 76 сыл аннараа өттүгэр СССР дьоно-сэргэтэ кыайыы үөрүүтүн билбитэ. Холобура суох хорсун быһыыны, тулууру көрдөрөн биһиги аҕаларбыт, эһэлэрбит биһиэхэ ыраас халлааны, эйэлээх олоҕу бэлэхтээбиттэрэ. Ол бэлиэ күнтэн өлбүтү тыыннааҕы кэриэстиирбит, ахтарбыт, саныырбыт, сүгүрүйэрбит, махтанарбыт өлбөөдүйбэт. Кыргыһыы толоонугар эйэ-дьол, сырдык, көҥүл олох иһин тыыннарын толугуурбут биир дойдулаахтарбытыгар, сэрии ветераннарыгар, сэрии огдооболоругар, тыыл ветераннарыгар муҥура суох махталбытын аныыбыт. 45 сыллааҕы ыам ыйын умнуллубат күннэригэр тиийбит суол эрэйдээх, муҥнаах уонна унньуктаах уһун этэ. Фашистын кыргыһы 1418 түүннээх күн күүдэпчилэммитэ. Дьэ, ол иһин Кыайыы күнэ. Бу биһиги норуоппут үйэ саас тухары умнуллубат, сырдык уонна олус күндү үгэһэ. Сэрии суостаах сылларыгар сиэртибэ буолбуттары аһыйан курутуйуу күнэ. Кыргыһыыларга охтубут геройдары кэриэстээһин күнэ. Билигин биһигини кытта баар үлэ тыыл ветераннарын уонна оҕо сааһы билбэтэх сэрии сылын оҕолорун чиэстээһин күнэ. Аҕа дойду көмүс дойдуну көмүскүүр улуу сэриигэ дойдубут көҥүлүн тутулуга суох буолуутун иһин кыа хааннарын тохпут, тыыннарын толук уурбут биир дойдулаахтарбытын кэриэстээн өйдөбүнньүк гирлянданы уураллар. Октябрьскай нэһилиэк муниципальнай тэриллии баһылыга Андрей Петрович Семенов, Октябрьскай нэһилиэк муниципальнай тэриллии баһылыгын солбуйааччыта Александра Васильевна Бырдылина, нэһилиэк социальнай харалтатын үлэһитэ Елена Афанасьевна Филатова, сэрии ветераннарын оҕолорун ааттарыттан Эльфидифор Егорович Жирготов. Улуу Кыайыыны уруйдуур өрөгөй күнүгэр махтанабыт уонна сүгүрүйэбит, Улуу Кыайыыны уһансыбыт үлэ тыыл ветеранныгар, ону тэҥэ дьоллоох оҕо сааһы билбэтэх сэрии сылын оҕолоругар. Барыта фронт, барыта кыайыы туһугар диэн хас биирдии тыылга олорор киһи фроҥҥа барбыттары суохтаппат курдук икки-үс киһи үлэтин толороро. Кэргэн, аҕа, быраат, убай өлбүтүн туһунан фронтан кэлэр ыар сурахха күнү ордорбот күүстээх үлэҕэ кураан сут кыһалҕата эбиллэрэ. Ону барытын тулуйан, ол суостаах кэмҥэ бары биир дьулуурунан сэрии түргэнник бүттэр ханнык диэн туохтарын да харыстаммакка кыайыы туһугар олорбуттара уонна үлэлээбиттэрэ. Ийэ дойдуларын эт түөстэринэн көмүскээн, кыайыы кынаттанан, төрөөбүт алаастарыгар төннөн кэлэн, эйэлээх олоҕу оҥорсубут, билигин биһиги ортобутугар суох буолбут сэрии ветераннарын олохторун кинилэр оҕолоро, сиэннэрэ салҕыыллар. Үйэлэр тухары советскай саллаат албанаата ааттана турдун, уруйдаах айхала бүппэтин! Биһиги нэһилиэктэн Ийэ дойдубут туһугар олохторун толук биэрэри кэрэйбэккэ сэриилэспит, эрэйи муҥу эҥэрдэринэн тэлбит, кыргыс толоонунан барбыт, ытык иэстэрин чиэстээхтик толорбут, уоттаах сэрии толоонуттан кыайыы кынаттанан, үөрүү үктэллэнэн төрөөбүт дойдуларыгар төннүбүт, бу сырдык күнү аҕалсыбыт буойуттартан, эйэлээх олоҕу уһансыбыт ветераннарбытыттан хомойуох иһин биһиги ортобутугар билигин суохтар. Биир дойдулаахтарбытын бу күҥҥэ кыайан тиийбэтэх сэрии тыыл ветераннарыгар дириҥ кутурҕанынан, кинилэри өйдөөн-санаан, кинилэр сырдык ааттарыгар сүгүрүйэн, төбөнү төҥкөтөн, биир мүнүүтэ тохтоон, чуумпуран туруоххайын. Сэрии хонуутугар охтубут дьиэлэригэр-уоттарыгар, төрөөбүт алаастарыгар төннүбэтэх хорсун буойуттара, буойуттар ааттара өрүү умнуллубатын. Үйэлэргэ өлбөөдүйбэт Улуу Кыайыы күнүгэр! Аналлаах үөрүүлээх чааска эҕэрдэлииргэ тыл барар олохтоох дьаһалта баһылыгар Андрей Петрович Семеновка. Үтүө күнүнэн күндү дьоммут-сэргэбит, тыылбыт ветераннара, биһиги биир дойдулаахпыт Наум Трифонович Слепцов бу ситим куйаарын нөҥүө биһигини эмиэ көрө олорор, бэҕэһээ кэпсэтэ сылдьыбытым. Үрдээх чэгиэн, өссө даҕаны мин Улуу Кыайыы 80 сылыгар хайаан да тиийиэхпин наада диэн бэйэтин бигэ тылын эппитэ. 80 сыл ынараа өттүгэр бары билэбит, кырдьык, Сэбиэскэй Союз улахан аймалҕаны көрсүбүтэ. Ол курдук, Аҕа дойду Улуу сэриитэ саҕаламмыта. Онно бу көрөбүт, биһи кэннибитигэр турар эдэркээн уолаттарбыт, эһиги аҕаларгыт, эһээлэргит бэйэлэрин дойдуларын көмүскүү туруммуттара. Олортон аҥардара хомуйуох иһин сэрии толоонугар хаалан, орохторо сураҕа уох үтэн, биһиги бу бүгүҥҥү олохпут, эйэлээх олохпут туһугар киирсибиттэрэ. Онтон ордон кэлбит биһиги дьоннорбут бу манна кыайыы кынаттанан кэлэннэр биһиги олохпут салҕаммыта. Онон күндү бу бүгүн кэлэн ветеран оҕолоро салют ытаары олороллор, кинилэри эмиэ түгэнинэн туһанан итиитик-истиҥник бүгүҥҥү бырааһынньыгынан эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Биһиги махтанабыт манна тыылга хаалбыт дьоннорбутугар. 400-тэн тахха биһиги тыыл ветераннаахпыт. Быйыл ППМИ программаҕа киирэммит бу сквербитин салгыы тутуохтаахпыт. Ол курдук 2 мөлүйүөн курдук үп көрүллэн биһиги бу сквербитин ситэрэн, били этэргэ дылы историята суох норуот инникитэ суох диэн. Онон биһиги хайаан даҕаны манна былырыын бу сэриигэ кыттыбыт, уот сэриигэ кыттыбыт дьоннорбутун мрамор тааска тиспит буоллахпытына, быйыл биһиги бу сквербитин силигин ситэрэн, эбии тыылбыт ветераннарын мрамор тааска тиийиэхтээхпит. Биһиги эҕэрдэбитин тиэрдэбит сэрии сылын оҕолоругар. Кинилэр сэрии кэнниттэн урусхалламмыт дойдуларын көннөрүүгэ төһөлөөх сут-кураан сыллары көрсөн тураннар үлээбиттэрэ-хамнаабыттара буолуой. Онон барыгытын өссө төгүл олохтоох дьаһалта Совет, ветераннар сэбиэттэрин аатыттан Улуу Кыайыы 76 сылынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Кыайыы туһугар бэйэлэрин харыстаммакка үлэлээбит тыыл ветераннарын, хас биирдии олохтору сэрии ыар кэмнэрин чаҕылхай туоһулара. Эһиги баар буолаҥҥыт бүгүн олох салҕанар. Эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр социальнай харалта уонна бэтэрээн сэбиэтин аатыттан Елена Афанасьевна Филатоваҕа. Бүгүн манна мустубут күндү бар дьоммутун сэрии, тыыл, үлэ бэтэрээннэрин, сэрии сылын оҕолорун, бүгүҥҥү Кыайыы 76 сыллаах күнүнэн үөрэн-көтөн туран ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Тыыла суох Кыайыы кэлиэ суоҕа эбитэ буолуо. Тыыл бигэ тыллаах буолан Сэбиэскэй Сойуус бу алдьархайдаах, алдьатыылаах сэриини кыайбыта. Онон биһиги дьоннорбут төһө да сэриилэспэтэхтэрин иһин оҕо, дьахтар, оҕонньор, эмээхсин кыайыы туһугар хас биирдии бэйэлэрэ бэйэлэрин кылааттарын киллэрбиттэрэ. Кинилэр ааттарын биһиги куруук өйдүүбүт, саныыбыт уонна бу күнүнэн туһанан бука барыгытыгар дьоллоох олоҕу, эйэлээх халлааны, чэгиэн-чэбдик доруобуйаны баҕарабыт. Алдьархайдаах сэрии сылларыгар Саха сирин суруйааччыларын айымньылара айар бөрүөлэрэ норуоту кыайыыга сирдээбиттэрэ. Сэрии ыар кэмнэрин тулуйалларыгар күүс-сэниэ эппиттэрэ. Быйыл биһиги биир дойдулаахпыт социальнай үлэ, социалистическай үлэ геройа, народнай суруйааччы Дмитрий Кононович Сивцев Суорун Омоллоон 115 сыла кини суруйбут сырдыкка кынаттыыр саҥа олоҕу уруйдуур айымньыларын ньыларыттан биирдэстэрэ Күкүр Уус драмата буолар. Бу бэлиэ күҥҥэ Күкүр Уус саҥа санаатын тиэрдэр норуот тыйаатырын кырдьаҕас артыыһа Василий Ефремов. Үлэ, үлэ, үлэ баар эбит, киһи чиэһин үрдэтэр. Бар дьон санаатын-оноотун, сүрэҕин-быарын холбуур. Бэл мин кырдьаҕас саха оҕонньоро удаарынньык буоллум, бириэмийэлэнним. Урут даҕаны ыар буруйдаах оҕонньор хара көлөһүммүнэн буруйбун-аньыымын сууйаммын санаам, тииһим ыраастанна. Үлэ, үлэ, үлэ дьол, үлэ кыайыы. Билигин мин ханнык баҕарар холкуоска, ханнык баҕарар үлэҕэ киирэр бырааптанным. Онон бар дьонум миигин туоратымаҥ. Дьэ, үлэлиэм да буоллаҕа, урукку кыһабын тилиннэрэн уһаарыам, уус кыһатын күөдьүтүөм да буоллаҕа, үлэ, үлэ дьол, үлэ дьол. Эйэлээх олоҕу уһансыбыт биир дойдулаахтарбыт сэрииттэн эргиллэн кэлэн дьоллоох олоҕу түстэспит сэрии ветераннара олорон ааспыт олохторугар хас буолар Кыайыы бырааһынньыгын сүргэлэрэ көтөҕүллэн, үөрэ-көтө көрсөллөрүн долгуйан ахтан-санаан ааһыаххайын уонна кинилэр олохторун салгыыр, удьуордарын тэнитэр, төрөппүт оҕолорун, сиэннэрин ааттарыттан эҕэрдэлииргэ тылы биэрэбит. Японияны кыайыы иһин мэтээл кавалера, сэрии ветерана Гаврил Власьевич Вырдылин төрөппүт уолугар Гаврил Гаврильевич Вырдылиҥҥа. Үтүө күнүнэн күндү доҕоттор! Бүгүн биһиэхэ уопсайынан дойду үрдүнэн, киэҥ Россия үрдүнэн улахан бырааһынньык. Нуучча норуота Бу бырааһынньыгы олус улаханнык бэлиэтиир. Ол тэҥэ биһиги эмиэ сахалар сэриигэ хара маҥнайгыттан кыттыбыт элбэх киһибитин сүтэрбит, бырыһыанынан таһаардахха Союз омуктарыттан саамай элбэх сиэртибэни көрсүбүт омук сахалар эмиэ бэлиэтиибит. Биһиги даҕаны эдэр чубуолларбыт бэйэбит оччотооҕу сэрии саҕана олорбут, үлэлээбит ийэлэрбит, эбэлэрбит, эһэлэрбит, сэриигэ кыттыбыт аҕаларбыт өйдөрүн-санааларын, тылларын-өстөрүн истэн, улаатан, эппитигэр-хааммытыгар иҥэриммит буоламмыт, бу бырааһынньык биһиэхэ улахан күндү. Ол иһин даҕаны бу бырааһынньыгы улаханнык ытыктыыбыт уонна Кэлэр көлүөнэҕэ, эдэр көлүөнэҕэ эмиэ бу бырааһынньык суолтатын туһунан, бу Улуу Кыайыы хайдах кэлбитин, ханнык эрэйинэн-муҥунан биһиги дьоммут-сэргэбит, ийэлэрбит, аҕаларбыт аҕалбыттарын өйдөтөр эбээһинэстээхпит. Мин киэн тутта этиэм этэ, биһи нэһилиэк бу ааспыт бу сэрии туһунан олус үчүгэй кинигэни таһаарбыта. Урукку холкуостар тустарынан оччотооҕу эһэрииһэҕинэ баар холкуостар тустарынан эмиэ кинигэлэр таххан эрэллэр. Ол курдук Сталин холкуос туһунан, Дьиэбэгэнэ нэһилиэгин туһунан Клара Гаврильевна Васильева таһаарбыт кинигэтин аахпыт буолуохтааххыт. Билигин Күнээйи нэһилиэгин туһунан кинигэ бэлэмнэнэ сылдьар. Ол курдук эмиэ атын нэһилиэктэр оччотооҕу холкуостар кинигэ таһааран истэллэр диэн баҕа санаалаахпыт. Бу үйэлэргэ элбээдийбэт кыайыы. Ону бары олус үчүгэйдик өйдүүбүт уонна ити курдук бара сылдьын диэммин баҕа санаабын этэбин. Улуу Кыайыы күнүнэн, доҕоттор! Кыайыы өрөгөйө ырыанан эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Биһиги талааннаах ыччаттарбыт бу ырыаны айбыт Афанасий Собакин уонна Михаил Прохоров. Сарсыарда күнүгэр фашистар сэриинэн түстүлэр. Дьон аймах дууһата айманан Сирийэ ньиргийэ ыллына. Кыайыы! Саха сирин алаастарыгар бу күүтүүлээх тыл тилийэ сүүрбүтэ. Кыайыы хайдахха дылы сүрэххэ чугас истиҥ тылый. Киһи барыта күүппүтэ, бу күн харах ыраас уута иэдэс устун сүүрбүтэ. Кыайыы үөрүүттэн ытаабыта уолун сэриигэ атаарбыт ийэ. Кыргыһыы толоонугар тапталлаах кэргэнин сүтэрбит сэрии огдообото. Кырдьаҕас оҕонньор, эмээхсин, оҕо, дьахтар, тыыл үлэтин хорсун дьоно, кыайыыны аҕалбыт хорсун саллаат. Баҕарабыт ааспыт сэрии туоһуларыгар, кыайыыны уһансыбыт тыыл ветераннарыгар, бастатан туран саха алмааһыны кытаанах доруобуйаны, дьоллоох олоҕу, Эһиги үтүө ааккыт көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн, үйэлэр тухары ааттана туруохтун. Сылтан сылга, үйэттэн үйэҕэ сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэн, хоолдьуктаах бэйэбит хоҥкуйан туран уруйдуу, айхаллыы туруохха улуу кыайыыны. Уоттаах сэриини уҥуордаан ааспыт, эйэлээх сырдык ыраас халлааны бэлэхтээбит биир дойдулаахтарбыт албан ааттарын, кинилэр инники көлүөнэҕэ бэлэхтээбит эйэлээх олохторун, дьоллоох кэскилин мэлдьи күн кэриэтэ сүрэхпитигэр, быарбытыгар илдьэ сылдьыахпыт. Үгэскэ кубулуйбут Улуу Кыайыы күнүгэр аналлаах бырааһынньыктааҕы салюту ыталларыгар ыҥырабыт! Эйэни уһансыбыт сэрии ветераннарын оҕолорун Оо, кугах хайырбатах гыммата. Дьэ, билбэтим да Уруй буолун кыайыы күнүгэр! Ура! Айхал буоллун бэтэрээннэрбитигэр! Ура! Уруй буолун кыайыы күнүгэр! Ура! Сэрии тыастара сүттүлэр, сирдэр күөҕүнэн күллүлэр, эйэ кыайыы үөрүүтүнэн, эмиэ үлэ күүрүүтүнэн биһиги күммүт күөрэйдэ. Сир